Ya Wayir, ya Munzur Baba, ya nefesê Pîr Alî Barut, Bamasur Pîr Alî Barut de. Munzur Baba'yî derime, Munzur Baba ma vake bancime. Munzur Baba Dersim ra 80 kîlometre dûrî yo. Ovacığe ra kî 18 kîlometre dûrî yo. Munzur Baba, ocaxa ma, zîyarê ma, qomê ma yeno îtka, teverrik ceno, awe beno, va dua keno, minete keno, miletê ma yeno îtka. Tayê gencê ma kî waxto verên de amenê, zaf amenê, aye kî vajîme. Nêjdê îtkayî de her ca ra kî milet yeno, awa Munzurî derman bo miletê ma rê, Munzur Baba ancenîme. Ovacığe sero hey hey, çemê Munzurî. Zelal zelal sona awa Xizirî, awa Xizirî. Vêrgul dîwan de ger bikerî ga, ma ra çem gureti, ji çima kurdî biman. Vêrgul dîwan de ger bikerî, ma ra çem gureti, ji çima kurdî biman. Felek kulfî dîna, hey hey, to bi şerefsiz o. Felek kulfî dîna, hey hey, to bi şerefsiz o. Nizon senê bi hal o, no senê dewran o, no senê dewran o. Hetê jû ra wayso, kêf û kelebut o, ordî veznê ra vardê, destbendê biman. Hetê jû ra wayso, kêf û kelebut o, ordî veznê ra vardê, destbendê. Nun mîr kerd. Sacî adir kerd wê. Saz dûyê kerde. Saz dûn kerde. Dûyê kena saz? Bi wela. Eke dûyê mekirî se beno? Vêsena, vêsena, dûn mekirî vêsena wela. He. İşte patates kêm ci. Çünkü tora pendir kêm ci. İşte kêm ya. Nem sacî ra. Esmer qerebalix milet. Esmer qerebalix milet yeno? Ama. Dey yena, dey nêna. İşte. He. Daha tam başlamış nêkerde. Ya. Ron ke pira mekerî, vêseno? Ron vêsena. Ron kêm pira, mecbur. He, ron kêm pira. Eke sur buro. Ama yenê îtka na kar kenê. Emê sima vezeno? Heya. He, haqa ma dana yanî. He. Kotî ya? Dewa. Ez. Van ti kamij dewa ra? Yê îta yê Yelbabayım, dewa Yelbabayım. Ha, îta o, Gözeler. Burası Göze, orası Gözeler. Yê uca o, Pulur da nison ro. İşte, yo îta gurîno. Ti ke şina Muzur Baba çila nano pa, teverik cen? Tabii. Sonê fetelnê, uca yasax o, araba niverdanê. Çilon nanê pira, fetelnê. Teverik cen. Teverik cenê. Ha, yenê îta ra işte sonê. Na çik a abla? A çik a? Na merdane. Çik a? Merdane. No kena. Bizim nan kon wî. Önce tenê nîya yuvarlamış kon. Sonra bi tîrye kon ya. Tîrye alıyor ke? Ha, na tîrye. Tîrye kenar ra? Ha, kon ya işte malzemesi kon ci, non sacî ra. Vay, vatene bizike toraqinî patila vatene. Ne, na patila toraqinî vanê, patates, patates vanê. He, işte nanê ronin pozeyîme, katmer. Nan nêpozenê sima, nan eskeva, lavaş? Lavaş de pozeyîme. Waştîse. He. Pozeyî. Hard palî, hard, çuyal hard çand kal? Palî. Çuyal hard çand kal? Vallahi, zaf nêzo, herhalde ki 400, 400'ü geçiyor yani. Büyük 50 kilo. Quwete bo to. Vana leçek çand kal? Yani Kirmancîye vajî. Ya, zanam ama ez Kirmancî vajî ya. 30 konu da. Ya. 30. Na morekinî? Morekinî, he, oyalî estê. Ya. Morekinî estê. Tamam. No? Nî lîfe 15 milyonî. Fiyat ma vaze. Ma vaze. Ya. Tamam. Ay, bin şalvar yî. Şalvar yî. Ya. Nî kara darde kerdî. Vallahi astê, kuşî astê. Kuşî verênî. Vallahi ki astê, yok. Ha. Ha. Ya. Ti her roz kap yena? Her roz yeme. Yemeğê şima vezena ka? Yemeğê ma valla yani biraz zor vetena xo. Yol parası zaf o. Ya. Yani yemî de hata su mem yan sifte kêm nêkêm peyser serim ya. Nika ona miletî zaf nîno ame, nîno. Milet zaf o, milet de pere çin o, milet işsiz, güçsüz o yani. Doğru vana, doğru. He, yani milet de pere çin o, milet zaf yeno. Yeno ama biz nêşkîno to bijêro. Nêşkîno to. Pere miletî çin o ke bijêrê. Ya. He. Milet yeno waca da taksî cenê nîtka. Ya ke minîbus bu tam der ne ona tam. Yani minîbus servis baba zaf rind beno yani. Ya bu ne ona milet ya tam. Milet yani. Dewre milet nîşeno ro. Resmen millet mağdur o ya millet. Daha arabalar mı var? Başka arabalarla geliyorlar. Yani yeni. Başka özel beri zaf pahalı. Zaf. Peki, namê to çik bî? Namê mi Gülistan. Qayt ke, pîrika ma Gülistan, qayt ke na yaş ra îtka yena, îtka çi rosena were. Nana ho vezena, nana ho vezena, ekmek parası. İşte ekmek parası yem ya, de vezim, de nêvezim. Yani de ceb ra per, yani araba parası dayım. Quwete bo to. Sağ olasın. Çok sağ olun, var olun. Ya ne gitti, ya ne gitti. Hayır, ben de hiç gela. Nî şalvarî? He, ê şalvarî nîyo ke. Nî şalvarî. En zêde na şalvarî cenê yoksa puşî cenê milet? Valla yani ke bijêr pere ke bibo şalvaran cenê, puşanî cenê. Her çî cenê. Her çî cenê ama pere ke nêbî, yenê bile senî kenê verênê ra. E, miletê pere bibo ke bijêr. Çinê bîyanê zor a. Çinê bîyanê zor a tabii ki. Çinê bîyanê ke nêbo yani bizim ek amene ma bu ma ta serde ma çiko ma berim. Rindekî. Berim yani îta de uğraşmış bim cebim ma ceb xo ra dayım. Araba parası. Yani ma ke kamine ki mecbur ceb xo ra yem soy, mecbur yem soy. Wes war be, Heq razî. Muzur Baba cor de delğe dano. Goserne bira ma ra se vano. Hên ke hersino, hên ke xo tada. Hêbetune xo ermusay. Kemerano arano. Namê to çik o? Kibar. Yê kotî ya, kamcî o? Ê Vacix o. Ya. Na von, emê şima vezeno? Xizir biro nêvezeno ama mecbur mayîme. Sekîme. Ma ses asmî binê vor dîme. Hîrê asmî gurnîme. Ondan sonra talîme. Her çî pahalı yo. Mi no nêşçînîme bicîme. A nî cême, sod ra beno zam yeno ser. Nêşçînîme bicîme. Peki na şalvarı falan ti derzena, na rakala. Sima derzenê, se kenê, kotî derzenê? Be xo derzeyme. Ya. Be xo derzeyme, be xo ruseyme. Ya. Ya. O güzel derzenê yok ya. Ya. Millet de pere bibo ke gere bijero. Yoksa millet wes keno, vanê bijerime. Milet feqir se kiro, têde talê, her çî pahalı yo. Milet kotî bicêro? Miletî rê zêde nêvîneyme. O çika doxine kena pira? He. Hadi na doxina. He, lastîk kêm pira. Ma, na, ma doxine nîyo ke? He, doxin, he. Hele pira ka o, he, he. Doxine kêm pira. Na doxine, he. Ma, he. Bena nîya lastîk kerdine o. He. Ona o het ke vet, girê danê. He. He. Ya, vana doxine qayt ke, verende nîya. He. Verende kemer çinê bî, toa çinê bî. Evet. Ya sala mîye bî ya ki nîya? Sala mîye bî ya, va. Evet. Evet, evet. Kece jenu verende senen bî, na welatê o vacî. Üç etek bî. Ya. He. Puşî bî, şalî bî. Sare kofî bî, çi? He, kofî. Fesî bî. Ya. He. Vano, o waxto verende kî vêvîkî çêneko rîyo piştêne. Evet. Rîyo xo ya nêkerdêne. Çend serrî vistêrîyo xo ra. Hîn bî. He. Doxine pire de. He, he, he. Aha. Tabii, tabii. Vezena. Endî hîra teng ora gore gire erzena. Gire erzena. Gire erzena. Vana, ha, meqes de berdo. Lastîkê doxine tamam o, qayt ka gire erzena ci. Aha. Ma nêzanê, ka vanê doxine çik a, lastîk çik o. He. Gencê ma nêzanê, çênê ma nêzanê. He, gencê ma, jiyanê ma xo vîr ra kerdo. Ya. Jiyanê ma xo vîr ra kerdo. Îtîqatî ki ora îşte kaleke. He, îtîqat şîyo. Muzurê ma, muzurê ma ma dest gurtî. He. Ne, vale estê, puşî estê? He, vale estê, puşî estê. Puşî Dêrsimî estê. Ha, nîyê Dêrsimî. Ha. Nîyê Dêrsimî. Çira ne, çira sur tede çin o? Gereke sur tede bo. Ma ke yê Alevî de sur kî tede esto. He, sur esto. Sur çin o. Sur çin o, he, doğru vana. Demek ke na ya kemînî esta. Eke Alevî bî gereke sur tede bo. Evet. Yani yoksa nêbeno. Aynen öyle. Qayt, qayt, ey çitkî rindek, ela, jü, bir abla na. Aspî bîya. Aha. Vay. Aha. Doğa torune, vêviro rusnena ti? Qurbet de estê, yê sima kî estê? Çênekî estê. He, çêneka mi estê. Mordemî? Mordemî estê. Estê, to rusnena ci, to ra wazenê, to ra. Wazenê, wazenê. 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 Zaf rind. Ma, kamcî kanal o? Can TV. Ha? Can TV, Can TV. Can TV. Can TV. Can. Vano, roz ke vejîya ben nêxtenê sima. Tabii. Dua kenê. Evet. Verende çutir amenê na Munzur Baba? Ya, yê, qomê ma verende çutir amenê, nika çutir yeno? Verende. Yê verên nêmandê bira. Yê verên ma îta de postalê xo vetêne, puçana şînê. Ya. Postalana nêşînê. Nika kam hênî sona. Şêno nika kelo birnê, çilenê pa. He, kelê xo birneyme, çilon vêsneyme, veng Heq dayme, veng Muzur Babay dayme îşte. Teberik guretêne? Ha, teberik ceyme, evet, teberik ceyme. Kemerê Muzur Babay ceyme. Oka Muzur Babay. Nika çitu yeno sen? He, nika hên nîyo ki. Nêzanê. Nika simenê, nika simenê mangal kenê ama nika nêverdanê. Nika nêverdanê. Nêverdanê. Sima ke na milet ke nîya amê şî, nêvatêne no milet se bî, no miletê ma şima nîya bî, çira değiş bî, vatêne o, Ha, vacînê, vacînê ma de, ma va ma se kîme. Vanê sima ça nêverdanê ma şîme Muzur Babay ser, sima ça nêverdanê ma, ma se kîme. Ma dest nîya ke. Xortê ma, gencê ma, veyvkê ma, şênekê ma ke sima ên ê kincû ra, ê hal de şî Duzgin Baba, sima nêvanê çi yanî? Üzülmüş benê yanî. Tabii. Üzülmüş benê nika. Nika veyvkon cênê yenê Muzur Babay ser. Veyvike bî. Tabii. Yenê. Ona Muzur Babay kamcî waxt bena zêde? Gulane de bena zêde. Gulane de. Gulane 15 de bena zêde. Gulane 15 de. Yenî ercenê. Gulane 15 de. Yenî homa ercenê. Peki, to rê quwet o. Sağ olasın. Heq rajî biro. Muzur Baba, tu sema Dormê surê banê Xêr ama, Munzur Baba'yı der mi? Xêr menî be bira. Nî arkadaş têde İzmir ra, Ostomol ra, her ca ra yenî. Ya. Yalnız ma ke ameyme îta tenê, eke yeme ra Ovacığı ve son Pilimrî, polis ve esker. Esker çin o, esker çin o da. Tay devlet memurlar işte sima ça sonî, ça yenî, to belge sima esta. Yani millet nêverdan bêrî îta ya. Nedir ki, bazı şirketler var. Şirketlere gidip danışacaksınız. Onlardan para al, yani onlara para ödeyeceksiniz. Onlar gönderecek sizi. Bira bijîr, amî birîna ma birna ha, kağıt ma imza kerd. Allah Allah. Yani, ez Çuxure ra wune. Çuxure ra, he. Sima alanê. Ha. Nika se kenî, yani mileto ke yeno îta, bêzar kerê. Yani bêzar bikerê, nêrê. Yani her türlü fırlat dönmüş ki, nika ameyim kes çinî. Ya. Ama bijêrê pereyî û konser ke ameyim, ameyim. Ya arkadaş, kağıt imza kerd, ne çi va, çi sona, çi ama, sima gereke şirkete izni bijêrê, ya biz şimdi burada bu insana gezmeye, yeni fetelî nika. Teverik cenê, Amerika fetelîne, teverik cenê. Vallahi teverik cenê o. Nê ke ame tînu fetelîne, heqîqet de qesey kena, biliyor musun? Ya, tabii, têde qulê ma. Ama ta qurbetê bî pîl nêzanê. Tabii. Ama nêzanê. Mesela nîyade awo mêrik, nu Kemalî ra o. He, nu Sivas o. Ya Sivas da burası sayılıyor bu. Hey ya Rabbi Resulullah. Vaze, Sivas, Kemal. Ya, Kemalî ki İzmir ra amê, kedi îta Erzingan ra amê, domonî Erzingan zof îter. Ama îta memleket o fetelîne ama Hak Teala dûr bero. Yani a akini markini. Siz herhalde Kırmançki, Kürtçe bilmiyorsunuz. Hayır, bilmiyorum. Hoş geldiniz. Teşekkürler. Nereden geldiniz? İzmir'den geldik. İzmirli misiniz yoksa? Manisalıyız. İzmir'de yerleştik. Orada oturuyoruz. Bizim doğamız çok güzel. Burası burada aynı zamanda bizim ibadet yerimiz, inanç yerimiz. Burası Munzur Baba. Gelen insanlar çıla yakıyor, dilekte bulunuyor, teberrük alıyor. Daha yukarıya doğru giderseniz suyun en son çıkış yeri yukarıda. 300 metre yukarıda. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Doğa harikası. Doğaya hayran olduk. Maalesef burayı aldılar, peyzaj çalışması altında burayı yaptılar. Bu şeyde dayanırken bir tane kadın düştü, vefat etti, Hakk'a yürüdü bu gölgelerde. Böyle kaldı. Tabii bizim insanlarımız da kendi değerlerin kıymetini bir kısmı az biliyor. Su debisine basmamak lazım. Çünkü ağırlık olursa, 2 sene önce geldiğim zaman burada su daha çok çıkıyordu. Şu anda az çıkıyor. İşte. Şurada az çıkıyor. Evet. Ama maalesef insanlar elinin değdiği yerde doğayı bozuyoruz. İnsan doğayı kirletiyor, doğayı kirletiyoruz. Ne yaparsak yapalım ama. O coğrafyada altın madeni, HES madeni, barajlarla bu coğrafyayı yok etmek istiyorlar. Bu çok güzel bir coğrafya, bakir bir coğrafya. Çok güzel. Böyle kalması dileğim. Çok teşekkür. Çok güzel. Teşekkür ederim. Siz nereden geldiniz? Ben İstanbul'dan geldim. Aslen Sivaslıyım. Yani Neresinde Sivas? Hafik'ten. Yaklaşık bir 50 küsur senedir İstanbul'da yaşıyorum. Ben Dersim'i gerçekten çok merak ediyordum. Türkiye'nin birçok yerini, dünyanın da birçok yerini dolaştım. Ama buraya bir türlü gelmek nasip olmadı. Kurban Bayramı'nda Zara, Kangal, Divri, Hafik köylerine gideceğiz, çekim yapacağız. Ha, şey, Koçgiri köyleri mi diyelim biz? Karabel köyleri, Koçgiri köyleri. Ha, köyleri, doğrudur. Ha, İlk kez mi geliyorsunuz buraya? İlk kez geliyorum ama inanılmaz beğendim. Gerçekten hem insanlarını beğendim, hem doğasını beğendim. Bu Anadolu'nun içerisinde bir vaha olarak gördüm. Yemyeşil, yani bakıyorsunuz, Dersim coğrafyası yemyeşil. Güneyine, kuzeyine, doğusuna, batısına bakıyorsunuz. Bozkır nasıl? Ben de merak ediyorum. Neden acaba? Özel mi bu doğa korunmuş? Dersim Raek Kürt Alevilerin aynı zamanda serçeşmesidir. Düzgün Baba, Buger Baba, Munzur Baba. Ocakları var, ziyaretleri var. Sahip çıkmamız lazım. İnancı tekleştirmemek lazım. Herkes inandığı gibi, istediği gibi inanabilir ama bizim inancımıza saygı istiyoruz, eşitlik istiyoruz. Ben kesinlikle, bakın, ben bir Sünni bir aileden geliyorum. Ama ben saygı duyuyorum. Tabii ki saygı duyuyorum. Ben bugüne kadar çocukluğumda da benim Alevi Sünni karışıktı yani. Dolayısıyla ben cemevine de gitmişimdir, camiye de gitmişimdir. Çok dindar sayılmam ama inançlara da son derece saygı duyuyorum. Bir arada yaşama kültürünü geliştirmemiz lazım. Kesinlikle. Humanist yaşam hakkını savunmamız lazım. Aynen öyle. Özellikle. Rızalıkla yaşam hakkını savunmamız lazım. Bu ülke bizim, bu bütün coğrafya bizim. Kendimizin, başka bir ülkemiz yoktur bizim. Evet. Burayı korumamız ve özellikle omuz omuza, kol kola olmamız, gönül gönüle olmamız. Evet, evet, kesinlikle o dileklerim ben o yandandır. Yani bunu sadece size söylemiyorum. Bu benim yüreğim. Bizim inancımızda iki türlü insan var. İyi insan, kötü insan. Alevi, Kürt, Türk, Rus, Ermeni diye ayrım yapmayız. İyi insan ve kötü insan olarak değerlendiririz. Aynen öyle. Bizim düsturumuz budur. Aynen. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Zelal zelal sona awa Xizirî, awa Xizirî. Ergul dîvandı. Ben İzmir Urla'dan geldim. Siz tur mu geldi? Dernek mi? Ressamım. Nasıl? Dernek mi götürdü? Organizasyon. Valla bunu yani şeylerimiz Saffet Bey, Dersim, yani Tunceli Belediyesi bizi davet etti. Kadının Sesi diye bir sergi yaptık. 41 ressam. Saffet Tuncel bizim koordine etti bunu. Ben şunu söylemek istiyorum. Canlar, ben de bir can olarak. Siz nerelisiniz? Biz aslen Ovacıklıyız. Benim dedelerim Dersim isyanından önce. 37-38. 37-38'den önce gitmişler. Sürgün gitmişler. Sürgün gitmişler. Evet. Burada bir şey. Nereye? Ovacık'tan Erzincan, ama sürgün değil. Öyle gitmiş dedem. Erzincan'a yerleşmiş ama benim anneannem falan Avuçan Ocağı'ndan burada. Avuçan Ocağı. Avuçan. Biz de Demanan aşiretindeniz. Demanan aşireti. Bu şeyi, İstanbul'da büyüdüm, orada okudum. Şu anda ressamım, Urla'da yaşıyorum. İsminiz neydi? Gülsen Çalhan. Memnun olduk. Kendi coğrafyana, kendi ülkene geldin. Orada o kadim zeytinleri çalışıyorum. Şimdi buraya geldim, tüylerim diken diken. Okudum, biliyorum, kitapları okudum. Sürgünler yaşadı ailem. Onları gördük. Bu acıları biliyorum. Bu coğrafyanın acılarını biliyorum. Bu coğrafyanın acıları nasıl dinecek sizce? Bence sevgiyle dinecek. Yüzleşmeyle. Eşit, eşit, helalleşme, eşit, yüzleşme. Eşit, helalleşme, yüzleşme ve eşit, eşit insanlıkla bitecek. Hepimiz bireyiz. Türkiye çatısı böyle. Hepimiz bireyiz. Herkes kendini ifade edebilmeli, inancını, dilini kullanabilmeli. Eşit yurttaşlar. Evet. Hepimiz vergi veriyoruz. Biz Aleviler olarak Sunnilerin şeyini besliyoruz, değil mi? Yani Sunni mezhebini, camileri bizim vergimizde olmuyor. Tek inanç olmaz. Tek inanç olmaz. Bütün inançlara eşit mesafede yaklaşması lazım devletin. O yoksa benim devletim olamaz ki. Olmamalı. Ve ben bu felsefeyi hiç cemevine gitmeden sadece annemin ve babamın yaşam biçimiyle aldım bu felsefeyi. Yoksa ben hiç cemevi falan görmedim. Ama ben onların yaşam felsefesiyle büyüdüm. Onun için Dersim'e, Munzur Baba'ya Sabah güneş doğarken bizimkiler dönüp dua ediyorlar, biliyor musun? Teşekkür ediyorum. Güneşe, aya, doğaya, bütün doğayı kucaklıyorum sevgiyle. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hürmetler. Bütün canları öpüyorum. Ya Hızır diyelim ya Munzur Baba diyelim. Burada çıla yaktınız. Ne dilek istediniz, ne murat istediniz? Bir Dedim, diyorum, yakamı tuttum, huzuruna geldim. Şefkatini, merhametini biz çaresizlerden esirgeme. Önce doğaya, taşa, kuşa, kurda, yılana, çıyana merhamet et, şefkat et. Sonra biz çaresizlerine, sonra cümle alemin çoluğuna, çocuğuna, sonra da benim çocuklarıma merhamet et. Kapıkulu yapma, muhanete muhtaç etme. Çoluğuna, çocuğuna ömür ver. Kişilikli yaşasınlar, kimseye muhtaç olmasınlar diye diledim. Zalim olmasınlar, ırkçı, tekçi olmasınlar. Irkçı olmasınlar, tekçi olmasınlar. Çoğulculuğu, renkliliği savunsunlar ki dünya güzelleşsin, savaşa karşı olsunlar, barış istesinler. Bak buralarda hep talan edilmiş, yok edilmiş. Yoldan gelirken önümüzü çevirdiler. Konsere gidiyoruz, önümüzü çeviriyorlar. Çok bunlar kötü şeyler, güzel şeyler istiyoruz. Herkes kucaklansın. Nereden geldiniz kardeşim? Ben Kuşadası'ndan geldim. Memleket nere? Memleket. İzmir mi? Hayır, İzmirli değilim. Eskişehirliyim ben. Evet. Eskişehirliyim. Kuşadası'nda yaşıyorum. Oraya taşındım yani uzun yıllardan sonra. İlk kez mi geliyorsunuz Dersim'e? İlk, yok, bu ikinci gelişim ama buralara ilk kez geldim. Daha önce sergi yapmıştım, ressamım ben. Ressamsınız. Bu ikinci gelişim, buralara geldik. Sağ olsunlar, getirdiler. Güzel oldu ama tabii üzüntü çok. İsminiz neydi? İsminiz, soy isminiz? Kılıç. Gülizar Kılıç adım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Özellikle sizin temennileriniz aynısına, hepsine katılıyorum. Barış istiyorum, barış istiyorum, huzur istiyorum çoluğuma, çocuğuma, torunlarıma, gelecek kuşaklara doğanın korunmasını istiyorum. Şimdi gelirken anlattılar, bilmem belediye başkanı 50 tane ağaç kesti diyor, şoför anlattı bize. Mahkemeye verdik, kazandık ama tekrar temize verdi diyor. Bunlar Eski herhalde. Kayyum belediyeden bahsediyor herhalde. Herhalde, bilmiyorum. Kimden bahsediyorsa Bence. Kim yapıyorsa yapsın, bunun karşısındayız yani. Doğanın Munzur özgür aksın ve temiz aksın istiyoruz. Köyler boşaltılmasın istiyoruz. Burada canlılar, herkes de, ben dilek diledim işte, gördünüz. Çok teşekkür ederim. Bu şekilde düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Xêr ama welatê Dêrsimî, mekanê Munzur Babayî. Xêr mendî be. Kot ra? Ez naza de Dêrsim ra o. Mergasure ra o. Kirmancî ra Kızılçayır dire vanê. İstanbul de, ma şîme İstanbul. Na rayka ma yeme Altınoluk. Bîyo emeklî, gurîyo. Amo hardê xo, amo jîyar dîyarunê xo. Naza o bifetelî, kono mi vîr. Tenê duygulanmış ben tabii. Teberik cêna to, o bena to. Dua kerde, teberik cêna. Teberik gurete ya, mumya xo mi vêsnê. Ma parike amayme. Şîme Qodo Sorî uza, hemen ama zîyareta ma esta. Qoca Sorî? Qodo Sorî. Ma qurbana xo gurte şîme. Parike amayme. 94 ra tepîya nêamayme. Dewê ma vêşayê. Uza ra ravêr ma her serre az amene. Şîne lewê çipî. Kamca aşîra? Pîrê sima? Ma Kalun me. Kalun. Pîrê ma Dewreçe Malun ê. Yê hetê mulxutê mi kî Haydar kot. He, Kalun ama pîrê sima Dewreçe Malun. He, ma kî, yanî yê ma kî yê, zaten ma mordemê jûbîn me. Bon çîyê va, sima na qurbet de, İstanbul de, Avrupa de, Altınoluk de. Sima ke Saro naro balçina to ana welat kun, ewnê sima. Her zaman yeno ma vîr, nika serrê ma tenê bî xêlê ya. Zaf has kenîme, zaf kono ma vîr. Yanî van ma bêrime naza de xo rê vîçê ca arsa bijîm vanime, bononê xo virajîm. Nîyetê ma de serrû hênî yo. Wazenîme ke bêrime memleketê xo. Birayê mi Îzmîr der ê. Jü abîyê mi lewê ma der o. Yanî meraqê mi na memleket o. Wes û war be, Heq razî bo. Heq to ra kî razî bo. Ti rind ke ama na hardê ma. Ma yeme. Ma her zaman Can TV seyr kenîme. O dayaxa ma o ya ma. Heq razî bo, Heq razî bo. Rind ke qomê ma esto, miletê ma esto. Xêr ama, namê to xêr? Xêr mendî, mi namê mi Heyder o. Mi na hardê dewres mi zaf özlemiş kerd, memleketê min o. Zaman de nîyamayîm nîşîme, îmkanê ma çinê bî, gurîyêne, îzine çinê bî. Nika bîyîme emeklî. Domanî estê? Nê, domanê ma çinê. Ya. Teberik cêna? Cên, tabî teberik. Hardê dewres a kamo teberik nêcên, ci rê nêbeno. Evet. Vano tabî, verende par nê pera îtka o dana zêde bî, nika bîya kêmî ya. Evet, o ki tenê par daha senekî bî ama emser vore esta tenê bîya zaf, onca bena kêm ama. Ana Muzir Babay 15 gulane de bena zêde. Ê vanê. Öyle? A, nêzon ez. 15 gulane de awa îtka bena zêde. Evet. Peki sima kotî ra yenê? Kuşî geçim o çit kenê, se kenê? Ya ez înşaat de gurîyûm, boyacılığın kedine. Bîyo emeklî. İşte nafa ke amo memleketê xo, yanî van eke bimirî kî îta de bimirî. Tede aqilê mi, eminê mi tede îta duro yanî. Namê to çik o? Namê ma Birgül a. Vay Birgül, îtka mekanê Munzur Baba yo, verê zîyare der a, îtka verê nano, îtka nano vezena. Milet xeylê yeno. Hela, xeylê yenê milet. Tabî tenê pahalî esta, rayî pahalî, milet nêşkîno bêro. Heya, heya, pahalı, her şey pahalı. Ya baba ra, ya pîyê to ra, ya kî waya ra, ya kî to ra. Heya. Îtka çinî cênê. Heya. Na çinî çitur virazenê sima? Paçî ra? Heya. Bal mumu ra virazeno. Ne öyle şey büküyoruz. Ya. Öyle. Evet. Ha, yani öyle. Allah Muhammed, ya Ali, ya Munzur Baba, ya Munzur Baba, ya Düzgün Baba, ya Hızır. Besen mi? Çike murad wazenê, sen uza dua kenê. Heya. Murad wazenê, heya. Teberik cenê. Heya, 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 teberik cenê, murad bezanê. Ya ben daha cayê sima çinê çay. Sima patiler. Heya, esta ama kapattılar artık. Şey, bu proje oldu ya, kapattılar artık. Çıra yapıyoruz işte, başka da bir şey yok şu an. Peki, wes û war be, sağ olasın. Haq razî bo, çimê ser ama. Xatirê wayîrê xo sanê. Gawara to sikneme ame hêgawo ser. Linga ma bêro ve ver, bêro ve ver. Linga ma bêro ve ver, bêro ve ver. Şeyler yani köklerimiz. Balıkesir Burhaniye. Balıkesir Burhaniye. Kökler Yugoslav. Muhacir, göçmen. Selanik, göçmen. Evet. Göçmen. Buraya ilk kez mi geliyorsunuz? Evet, Dersim? İlk kez geliyoruz. Tabii Balkanlarda da Sarı Saltukların falan ocakları var, bilmem neleri var, değişik inanç gruplarının. Burası da Kürt Alevilerinin serçeşmesi. Munzur Baba, Düzgün Baba, Avuşan, Baba Mansur, Kureşan. Munzur Baba bizim ziyaretimiz, ocağımız çok önemli. Serçeşmemizden biridir. Ama gel gör ki görüyorsun. Duygularınızı alalım. İlk kez mi geldiniz? Valla ilk kez geliyorum. Evet. Çok çok güzel. Zaten biz hani ressam arkadaşlar olarak belediyenin çağırmasıyla geldik. Tunceli'de Kadının Sesi diye Dersim'de. Bir Dersim'de, evet, Dersim'de diyelim. Kadının Sesi diye bir sergimiz oldu. Çok güzel geçti, çok güzel ağırlandık. Her şey için çok çok teşekkür ederiz belediyeye de. Bu kadar ama burası da çok hoşuma gitti. Evet. Artık gittiğin yerde anlatırsın. Dersim'in Tabii, tabii, anlatacağım. Dışarıda öyle görüldüğü gibi olmadığını. Tabii, tabii. İsminiz neydi? Semahat Çin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben çok teşekkür ediyorum. Anadan mum aldınız, onu getirip yakacaksınız herhalde. Teberik de alırsınız. Oğlum üniversiteye girsin diye inşallah. Teberik alırlar. Ya su ya da orada. Tamam. Peki. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Yani bir daha buralarda bir enerji var ve bence dünya üstü bir şey burası. Nereden geldiniz? Adana'dan. Ne iş yapıyorsunuz? Emekli misiniz? Ben emekliyim. Asıl kökeniniz neresi? Adana'da, tamam da. Adana'nın yerlisi. Valla kaç göbek Adana ama daha eskilere gittin mi Adıyaman'da var. Adıyaman. Yani bir eller falan var bizde ama Kürtlük işte, Ocakzade. Maneviyat var. Evet. Ve burayı ben çok sevdim. Tabii, Dersim biraz sıkıntılı yer. Biliyorsunuz altın madeni, HES'ler, taş ocakları, yani barajlarla, yani ya doğayı sahip çıkalım. Doğa hepimizin, bütün insanların özel mülkü. Yani şimdi öyle bir şehir ki gittiğiniz her yerde Munzur'un suyu akıyor. Bu beni çok etkiliyor bir kere. Nasıl bir coğrafya? Türkiye'nin hiçbir yerinde olduğunu düşünmüyorum. Yani şuradan çıkan kaynak su şehrin her yerinde karşına bir taraftan böyle akıyor. Oradan gidiyor Keban Barajı'na, bir taraftan bu taraftan akıyor. Buradan gidiyor Keban Barajı'na, Fırat'a karışıyor. Ta Kerbela'ya, Basra Körfezi'ne doluyor. Fırat Nehri. Fırat Nehri, Kerbela. Fırat Nehri. Sizin burayla ilgili mesela söylemek istediğiniz bir şey var mı? Burası ziyarettir, ocaktır. Tabii, tabii, burası ocaktır, ziyarettir. Burada pirlerimiz var. Celal Abbas Ocağı'nın aynı zamanda pirleri de var bu coğrafyada. Devreş Cemallar var. Gelip burada teberrük alıyorlar, cem yapıyorlar, cemaat yapıyorlar. Yani aşiret arasında, aileler arasında bir kavga, bir husumet olduğu zaman araya giriyorlar. Özellikle kadın çok değerli bizim için. Sen mesela başına beyaz yazmanı giyersin, kavga ettiğin aileye gidersin, ya gelin barışın, kavga, gelin barışın, kavga etmeyin. Yani kanla kan yıkanmaz diyorsunuz. O ana giderse o davayı hallederler. Ya da böyle ileri gelenler, analar, pirler, o kavgalı tarafları getirirler. Böyle bu mekanda barıştırırlar. Yani Alevi kültürünün zaten en belirgin özelliğidir barış, sevgi. Ben onu çok beğeniyorum. Çok teşekkür ederim. Ve kendimi çok yakın hissederim ben Alevilere her zaman. Ama din, dil, ırk, mezhep ayrımı da yapmayan bir insanım. O yönden çok dünya insanı olduğumu düşünüyorum ama Alevileri çok yakın hissediyorum kendime. Kültürlerini, inançlarını, yaşam tarzları, yaşam şekillerini, kadına verdikleri değeri. Yani tekçi olma, ırkçı olma, zalim olma, kul hakkı yeme. Aynen, aynen. Bu, düstur bu. Bana ne, Kürtsün, Türksün olabilirsin. Aynen hocam, beni hiç ilgilendirmiyor. O senin seçeneğin değil ki. Ben anamı seçemedim, babamı seçemedim, doğduğum yeri ben seçemedim, cinsiyetimi, ırkımı, rengimi ben seçmedim. Aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Xêr ama. Xêr mi de. Kotî ra wa, kotî ra amê? Kotî ra amê? Ma Almanya Stuttgart ra ameyme. Stuttgart ra amey, Munzur Baba derme nika. Esas dewa sima kotî ra, sima kamca ra? Dewa ma Xecerî ya. Xecerî ya. Alanê sima, alanê sima. Doğru vanê. Hona doman to newe ardî Duzgin Baba, Munzur Baba ya? Î hona newe yenê. Ma dîre ra ameyme ama î hona newe yenê. Namê dîne çik o? Arya ma ra. Arya. Renas. Renas. Rudi Aygün. De ki bura güzel. Bura güzel. Renas, burası güzel mi? Beğendin mi? Ben Türkçe biliyorum. Bura güzel mi? Evet. Beğendin mi? Çok güzel, evet. Sen, güzel mi burası? Seni seviyoruz. Güzel. Peki, başka nereye gittiniz? Şey, Hacer'e gittiniz mi? Biz Düzgün Baba'ya gittiniz mi? Düzgün Baba'ya çıktık. İlk Düzgün Baba'ya çıktık ailece, evet. Ma önce şimdi kemer mübarek, ey ra dima ameyme îtka. Ama bira dağ de qesey kon, tu ey de qesey bike. Peki, olur mu? Sağ olun. Valla ben Zazakî bilmiyorum. Ema xêr. Xêr ve selamet. Yê kotî ya? Ma kî Xecerî ra yîme, onca ya, uza ra ez kî Stuttgart de manan. Ma amîme hefte terme, işte mesne bîyo cêreme ra. Ya, îzna sima çin a ya? Ya hen, tabi plansız amîme. Yanî mi moa arde ta, amanene, hatene jêde manene. Îzna ma kî jêde çin. Ana, na waxtik zaf rind o ama her ca kî. Tabi, tabi, ya, ya. Ez kî xeylê waxto, na waxt nîyamone. Ma her zaman amnon amêne ya kî payîz amêne. Ama wisar, yanî, se vajîne, belka ke, yanî, 30 serra ke newe yan, yanî. Xecerîye, Vanku, Çuxure, Porto, ê xo rê do alanê. Tabii, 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 tabii. Ya, ya. Şeyde ti lewe der ê, ya, ya, yani. Ma ro şîme Çuxure, dewa Sulê Axa, Esen Axa ya, tabii, ma qalê dînî kerd, berde, 35 de qir kerdî, kerde. Ez kek vatene Semirci, Ali arkadaş şîyo Semirci aldı. Her ma bu kadar. Dewa sima dewa Heq bo ma, tamam. Ya, ya. Ya, kok nêmendî la. Aynen, aynen, ya. Ya, ya, berd pêro qir kerdî, ya. Ya, ya. Aynen, aynen, ya, ya. Kok nêmendî, az ya nêmendî, az. Tabii, tabii, aynen, aynen. Ya, wî hende ew kî nêbî, Moravaya o bî. Ama yani. Moravaya o tay, wana weşî o ramen. Tabii, tabii. Yani zira rajî, yani Moravaya ke verî jü lewe de bî. Bira, ya, domano ana, her ser ana, ko, yani, ana kültür, ana ora dün mevri. Ya, domanê mi tene pîlî, mekteb der ê, sina mina wo bî, ew kî. Mekteb ta ca qapı nêbî Avrupa. Ya, mekteb ona qapa nêbî, ya. Yani, na Boldiza mi, domano ona qijkekî, hona sonê anaokulu, coka, dest pê. Avrupa de ne ke, metropolen Avrupa de selam var, çi var, Vallahi her kes rê selam mi esto, her kes bêro memleketo, bêro welato. Yani welat, kes qulê xam rê meverdîme. Yani bêwayîr meverdîme, yani ma ke bêwayîr verda kî qulê xam yeno ci. Na ro tepîya kî welat beno xam, ma rê kî beno xam. Yani ti ke ama keşkî nas nêkena. Gerek welatê xo rê tabii ki wayîrî vejîme, wayîr bivejîme. Zano rê, îtîqat rê, milet rê. Tabii, tabii, kesinlikle. Kuanê xo rê, awa xo rê. Aynen, aynen. Yani ma sodir oştîme ra şîme jara dewa ma. Merxê Diyar vanê. Merxê Diyar. Merxê Diyar ya. Şîme uza. Uza nîyazê xo kerd vila, peycî kî amîme ta. Ya. Rind kame, wes war be. Sima kî wes be. Welat, welat, welatê ecê. Welat, welat, welatê ecê. Qanûn rind o, qanûnê êcoy. Celbê Memedê me, celbê Qerey êcoy. Hezo kokim ho rê rawro şêlê êşê. Îfada ho bidî, belka rew bî. Nîne kaxita ho da Omer Osmanî. Minê ho da Duzgilê Kemerî. Vano vazê, vazê bavayê ho rê, vazê bavayê mi şîyo Xozatî, Xarpêtî vesaye ama. Ma ve xêr dî, verê Munzur Bavayî derme, binê zîyare derme, namê to çik o? Ma ra namê Sevlîya. Ya. Çi kar? Xêr ame, çimo ser ame. Munzur Bava qorumiş kir her kes. Allah Allah. Na mum çitur virazîne? Çilo. Ya, na çilo çitur virazîne? Ya, çilo. Ya. Xo rê mumu con, kuraş con. Kuraş yeno? He, mumu vilisnon ro. Ya. Kewon ci kuras, virazon nafay. Xo rosî. He. Na, na, îtka ra qazanç kena. Qal ke pîrika ma îtka yena gurna, oren, hala hazir ya Xizir. Çik ame. He, hala hazir ya Xizir. Miletê ma rind o. Rind o, rind o. He, Allah razî bo. Ona îtîqat tayîn zaf o. Allah razî bo miletê ma. Ona îtîqat tayîn zaf o. He, zaf o. Heq razî bo. He, loqmê xo danê. Doman tornî estê? He, estê. Estê, nîyo ke. Esas dewa çi, na dewa Adana ra yoksa başka dewa ra amê uska sima? Balkan amê îta. Balkan amê. He. Balkan amê îta Adir. He. Adir de kamcî eşîre estê? Na Ada köyü vanê, Ada vanê yani, Adir vanê. Namê, na ta towuk estê ya. Ya. Onun için Ada vanê. Ada vanê. Kamcî eşîre estê uska? Aşîra ma Balkan işte. Ya. He. Bon, waxto verên sima, nere, 30, 40 serre raver, ti amêne na Munzur Baba, to ama? Ez amim, îta gözlemi potine, nan potine. Verende ra, verende ra, 30, 40 serre na raver. Tabii ki amêne. Ma o zaman millet niyazê xo, qirbana xo gurtine ardine. He. Nika da yene pa. Ta eksene çilun nane pa. Allah yardım. Kelo birnene. Nêzon vallahi. Cenab-ı Allah Munzur Baba bizi affetsin. Ne diyeyim? Ey, taynik akıl fam diyor. He, tene esto ya. Ya. He. Taynik akıl fam diyor ya. Evet. Wes war be, Heq razî bo. Teşekkür ederim. Heq keder sima nêdo. Heq keder qomê ma medo. Allah Allah. Çünkü qomê ma ke Allah Allah. Allah Allah. Vanê her çizike pîrîya ora firdena. Tabii ki, tabii ki. Qomê ma ke çin o ma. No Muzur Baba yar ve yardımcımız olsun. Allah Allah. Ma ve xêr dî. Xêr be selamet. Namê to xêr? İsmet. İsmet bira, kotî ra, sima kotî ra amê? Erzingon ra. Kamcî ca? Cancîge ra. Cancîge ra. He, he, Selale de. Hetê Çalyan, Şelale, Cancîge, name verên Cancîge. He, he. Çitur o Munzur ama, Munzur Baba? Rindek o. Yanî rindek viraşto îta o. Düzenli yo, rindek o. Ama ona nêqedîyo. Qet ke a roz jû cênike gine waro na program. He, he. Aye ra zaf üzülmüş bîme. Ya. Zaf üzülmüş. Von ma ke çitur zîyare o, dîyare o, o hênî yo, çitur ke dî hîn temîz gereke ca verîme. Tabii, tabii. Ma vijêrek şîme hemen Düzgün Baba. Qewul kero Düzgün Baba, qewul kero. Heq kederê to medo, sağ ol. Ya. Bune de ma amo, zewna kî milet amo, Manisa ra ame, Balıkesir ra ame, resamî ame. Ona asme ra dime dana zêde gêne. Peki, wes war be. Sağ olasın, Heq kederê to kî medo. Verê awa Munzurî der me, bi qayt ke ma de. Evet. Pîyê kotî? Ma Cancîge ra yeme, Çağlayan. Esas dewa to kotî? Qalacuğa. Kalecik, he, he. Qalacuğa, evet. Sima newe yena kay? Yo, di rey bîn amayme onca. He, amayme, evet. Her sere yeme yanî. Qayt ke, eke verende bîn nika porê mangalî. Evet, evet. Nika zaf bîyo rindek, bîyo rindek yanî. Yanî, bîyo rindek vallahi. Van, ma açık açık vame, devlete, hükümet, parti, dest o îtîqatê ma ra bance yanî. Bance, ya bance. Qarsê ci meve ma, qarsê ci meve yanî. Evet, qarsê awe meve, awe meve. Qarsê awe meve, koanê ma, zîyaranê ma meve yanî, ma aye vame. Evet, tabii, înca doğal bimane, ne? Doğru vame. Evet, doğru vame. Welat zaf rindek o, wisar o, qayt ke her ca çiçeği, qayt. Harika, evet. Zaf rindek o. Ha, şey, çirtanê Cancîge rindek o ama. Ta daha rindek o, cor, pek rindek o. Ma şîme dewa sima Qalacuğa, cawo qowo vejîna, ma şîme uta. Evet, uzak zaf rindek o, Kalê Nurî, he. Ya, uzak zaf rindek o, evet. Za ma rindek o, îta kî rindek o, heme za kî rindek o yanî. Koyê ke pey dewa sima der ê, îne vanê Koyê Muzuran. Evet. Ney vanê Koyê Muzuran? Koyê Muzuran. Na hat îta der o, hetê kî hetê ma der o. Doğru vana. Tunceli, evet. Zaf rindek o. Ya. Çok sağ olasın. Domanî, tornî anê yanî. Tornê ma kî amay, evet, îk yenê, îk amay tawdî. Doğru mu sima rê? Sağ ol, çok sağ olasın. Sağ olasın. Ez kî herkesî selam von. Eyvallah. Çok sağ olasın. Ti kî çin ne, ana tepelina. Ma di rey, hîrê rey ameyme zîyara Qirqirî uzka. Kuzluk ma qesey kerd. Ya, doğru. Çok sağ olasın. Eyvallah, oxir bo. Teşekkürler. Munzur Baba derime, xêr ama, namê to çik o? Namê mi Düzgün o. Düzgün, ya Düzgün vajîme. Ti kotî ra wa, kamcî dewe ra? Ez Qisle ra wo. Qisle ra Ocakzade ya kî sima talib î? Ma Seydun me. Seydun me. Kotî ra? Bomasurun me. Bomasurun, doğru vana ya. Ya. Ya Dêrsim o xundî ayik vajîme. Kotî ra ame kalik? Kalikê ma yî Tosnîye ra, ya. Tosnîye ra şî Qisle. Uza ra Muxundîye ra ame Tosnîye. Tabii, tabii. He. Pêro Bomasuru Muxundîye ra bîyê vila, doğru ya. Muxundîye ra bîyê vila. Tosnîye ra ame Keskova, öyle ya. Pîyê kalikê mi, waxto virê de 100-200 serre ra rave, Tosnîye ra şîyo Qisle, uza Keskeware de lê tolivine o, uza ca gureto, nika ma uza vindeme. Ya. Pî kalikê to talib o bî, şîyêne, kot bî, kamcî aşî talibê bî? Tolivê ma hetê Turîsmek de bî, şîyêne uza. Kuresanê, Kuresanê. Uza şîyêne, tolivê ma o het de bî. Çê kam vanê çê sima ra? Çê ma ra vanê çê Baba Düzgün. Baba ke Baba Düzgün Altun de mendo? Altunu de, o, yanî 100 serre ra rave. Kalik. Kalikê mi. Uza zomonê u hetê tolvê u bîyê, hetê Şênîya Axu de. Uza lê dîne de mendo. Eskerî nêkerde, nîyo? Eskerîye ra gore nêşîyo eskerîye, uza lê tolvunê ho de mendo. Uza yano, kes xevera. Şênîya Axu. Şênîya Axu coka ke sole vezenê. Evet. Peki von qayt kana, Munzur ana qayt kana dar der kerd kar peyaz va, anya men. Yanî qayt kana, binne qayt kana çürümüş bî. Yanî ma vame îktîdar, muhalefet kam beno bibo, îtîqatê ma ra dest o banco. Qarşî ci mebo bira ya, çi qarşî ci beno ya? Vano zê mi îbadet bikerê, zê mi sema şêrê. Nê. Zê mi düşünmüş bê. Nê. Van pî û kalkanê ma ke se kerdo hên vindero. Na zîyara ma ke çutir bîye verende hên vindero. Tabî. Îsu ke çutir yo, gereke jê îtîqatê ho, jê fikirê ho, jê royê ho, hen yaşamîs vo, hen ra ra şêro, tevera haqa kêş çin a ke kes qarsê îtîqatê kêş vo, qatê fikirê kêş vo, qatê royê keş vo, qatê çîyê bînê keş vo. Yanî na haqe hîç keş de çin a. Gereke sarê nazay çutir wazenê? Tabii, sarê nazay, pîrê nazay, tolivê nazay, ocaxê nazay ke çutir odetê hu çutirî yo, ameyena hu çutirî ya, gereke jê vatena dîne devam kero. Haqa keş çin a ke tevera bêro, vazo ke nîye, nîya mekerê, nîya bikerê. Nîya îtîqat mekerê, nîya îtîqat bikerê. Nîya îbadet mekerê, nîya îbadet bikerê. Çîyane çin o. Ez van Haq keş sas mekero, çewuna çeveruna kas mekero. Xêr ama. Nav xêre de bî. Nav xêre de yî. Wa ma Mazgirt ra wa, hetê dewanê Xiran ra wa. Valla zana ma nêzana. Kirdaskî nêzana. Türkçe söyleyeyim ben çünkü gerçekten benim için de büyük bir üzücü yani aslında, kendi dilimi yani unutmadım da artık böyle Almanca, Türkçe konuşa konuşa Ma asimîle kerdîme. Kelimeleri unuttum. Orada tercümanlık yaptım. Ben kendim de hemşireyim. Orada hastalar arasında gelen Kürt kardeşlerimiz, Irak'tan gelenler, Suriye'den gelenler ya da Türkiye'den gelenler, dilimi artık böyle, dilim dönmüyor yani, böyle anlatamıyorum ama üzülüyorum. Nasıl buldunuz burayı? Çok güzel. İlk kez mi geliyorsunuz? Hayır, bu yıllar önce gelmiştim ve şimdi bu ikinci kez gelişim ama böyle bir toprağa sahip olduğum için, böyle bir toprağımız olduğu için gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Keşke herkes, bütün yani herkes buraya sahip çıksın. Mesela Fazıl Say konserinde herkesin geldiği gibi keşke eylemleri, hani eylemleri gerçekleştirmeye de gelsinler. Doğayla ilgili, HES'lerle ilgili, altın madenleriyle, taş ocaklarıyla ilgili mesela 4 Mayıs Tertel'e, 15 Mayıs Seyit Rıza'nın asılma yıl dönümünde de kendi, biraz Dersimliler kendini ağlamıyor ya da. Ya ben Biraz kendi acılarını ağlamıyor Dersimliler ya da. Ağlamıyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Evet. İki taş getirin istersen. Evet, evet. Bu taş altın madeninden daha kıymetli benim için. Evet. Buranın bu taşı altın madeninden daha kıymetli. Bu su altın madeninden daha kıymetli. Petrolden daha kıymetli. Ya tabii ya, bu can, altın, yani altını satarsın biter ama bu bitmez. Bu bize hayat veriyor. Bu bizim topraklarımız, bu bizim doğamız, bu bizim anamız, babamız, kardeşler. Ya bu bizim canımız ya. Can, can. Allah'ın verdiği bir can bu ya. Ya biz bunu şey yap, bunu kurutabilir miyiz? Bunu susturabilir miyiz? Ya Tunceli'de o Munzur'un sesini kısmışlar. Üzülüyorum. Şimdi orada üzgün üzgün bakıyor. Bir şey söyleyeyim. Dersim belediyeleri ve ilçe belediyeleri hiçbirisi çalışmıyor. Mesela Ovacık'tan buraya gelmek için ne minibüs var, ne yarım otobüs var. Taksi tutup gelmen lazım. İnsanların ekonomik durumu yok. Burada köyler var bu hat boyunda. Taksi tutup geliyorlar. Çok kötü yani. Biz geldik. Mesela bugün bir köye gidecektik. Bizim imkanlarımız yok, arabamız yok, gidemiyoruz. Çünkü paramız yok, gidemiyoruz. Buradan Ovacık'a gitmek için de 100, 120 lira para vermemiz lazım. Yok paramız ya. Herkeste yok. Yani bu doğru bir şey değil. Ama popülist politikalar geldiği zaman mangalda kül bırakmıyorlar. Çözüm yok. Örnek. Burada bir eleştiri yapabilir miyim? Burada ben gerçekten Sayın Maçoğlu'na büyük bir eleştirim var. İlçe belediyeler de öyle. İlçe belediyelerine de, ama sadece popüler değil. Sadece televizyonlara çıkıp da fotoğraf çekmekle, dışarıdan gelen insanlar "Ben fotoğraf çekeyim, bizim kapımız açık" demekle, bütün listeleri oraya asmakla belediye başkanlığı olunmuyor. Önce Edibe Şahin de asmıştı bundan 8 sene önce. Bugün bütün esnafı, yani böyle biraz duyum aldığım kadarıyla bütün herkes şikayetçi. Bir vatandaşın kapısı çalınmıyor, bir esnafın kapısı çalınmıyor, "Nasılsın?" denilmiyor. Ama televizyonlara çıkmak için, fotoğraf çekmek için lütfen Sayın Maçoğlu, biraz sesimizi duyun, biraz esnafın sesini duyun, biraz bütün insanların sesini duyun. Özür dilerim, yakalamışken biraz sitem edeyim. Mesela burası bu ziyaret köyü. Bakın sıfır lokantalar var, evler var. Sıfır kanalizasyonun suyu akıyor. Ovacık'ın akıyor. Pülümür ve köyleri, Kutudere dahil olmak üzere, arıtma tesisi yok. Direkt Pülümür'ün kanalizasyonu, Ovacık'ın kanalizasyonu Pülümür suyuna, Ovacık'ın da Munzur suyuna akıyor. Kutudere'de aşağıda da bizim çocuklar bu suya giriyorlar. Munzur suyu gururumuz diyorlar. Ama biz su içiyoruz. Tabii arıtma tesisi yapılması lazım. Niye çaba göstermiyorlar? İşte ya bu doğru mu ya? İşte onun için yani şimdi herkes diyor ki yani Maçoğlu, Maçoğlu da. Hemen kişileri karıştırmıyorum. Hayır, hayır. Ha. Ama şimdi bütün herkesin bir el birliği yapması lazım. Bütün Tunceli halkının, Dersim halkının. Yani bütün Dersim halkını ben duyarlılığa çağırıyorum. Yani bütün Dersim halkı ya, 7'sinden tut 70'ine kadar. Doğasına, insanına, hepsine, diline, inancına, hepimize, kültürüne sahip çıkması lazım. Hepimiz, yani her şeye. İnanç bizim inancımız, değerler bizim değerlerimiz. Din bizim dinimiz. Biz hem Kırmançki hem Kırdaşki konuşan bir coğrafyada yaşıyoruz. Mesela siz Mazgirt'te, Pertek'te birçok Kürtçenin Kırdaşki lehçesini kullanıyorsunuz. Biz de Kırmançki lehçesini kullanıyoruz. Ama aynı halkız zaten. Dersim kızıyım, Dersim kızı olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki ben bu topraklarda doğmuşum. İyi ki ben böyle bir ailede doğmuşum. Böyle bir bu gelenekleri almışım. Dersim'e sahip çıkılsın. Özellikle de kadınlar, kadınlar el üstünde taşısınlar. Kadınlar olmasa hayat olmaz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.